Mchai megwodi ya marania se bunge gitu chache North ni kora urbaso kirie na kubuli banyaka bagutingaligwa oborendi asichenza mechio ayango bwatakana ne bikole byo kubura kuborendi bwanyale ko babo kwene kiko gusibya nyaka bikone ko asichenza mechio ase obonjoreri bwa babo abire bokogosereribwa etwaboka chinsa cha saa 7:30 na tune jirani kero yanyoranga estima yabona yabutoirwe n'ebintu byane bya bikurwa ase grill echichi chigasi go chaibwa chigasi 12 arusha kurwase grill yake nande babate timedinga kibabu na tukalende nanyanga yoigo ile kabisa baigorete bakarushi gasi chukuru mechonsipi twaimoka mwendo wa saa 9:30 twagenda se polisi ya Rioma yere karibu na itwe twaripoti ringe twata yobi ne ya gatatu ne ibeirwe kurwase muchioyo no muchonde nimbate se amyari Kenya ono yabire bana ne enaro mwanjo muligereriko ikirabwa ntogukorera ekeonga chinsa